Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors, dans cette vidéo, on va passer au deuxième cas de l'exercice d'application. Donc, trouver l'équation différentielle pour un pendule sur un plan incliné d'un angle alpha par rapport à l'horizontale, c'est figure 2. Alors, toujours, on a des pendules élastiques inclinés ou la verticale. Alors, on doit l'étape de l'étude d'équilibre pour déterminer l'allongement delta L0. Ok? Et alors, donc هنا بديتو البال عندي trois cas. Donc عندي le premier cas le ressort vide يعني ما معلقش فيه لو كور. deuxième cas عندي l'équilibre علقتي من غادي تعلق هنا لو كور اش غيوقع لهذا لو رسور هذا غادي يتمدد واحد شويه غيتالونجا واحد شويه. اوكي دونك هذاك شويه اللي تزاد دونك هذا شويه اللي تزاد كنسموه حنا شنو كنسموه دلتا ال زي ال زيرو. علاش؟ لان درتي ال فينال موان ال زيرو عطاتك هي شويه اللي تزاد دلتا ال زيرو. يلا بغينا نلقاو قبل ما ندوز ليكواسيون ديفيرونسيال. الوغ نفس الطريقه اللي درنا قبيله بوغ ان بوندول فيرتيكال. دونك كنبداو باش بلو سيستيم ايتوديي. قلنا هو لو كور اس. لي فورس اللي عندنا كاين بي لو بوا دو اس ولا سون بوا. دونك كاين عندنا سيدي ار donc réaction du plan. Ok, وكاينه F tension de ressort. Très bien. Ok. Et alors, donc puisque le corps est en équilibre, alors on va appliquer le première loi de Newton, c'est le principe d'inertie. Donc d'après première loi de Newton, ولا قلنا كنقولوا برانسيب دينيرسي. اش كيقول لي بان لا سوم ديال لي فورس اكستيريور est égal à vecteur nul. راه نقدر ندير بحال ما هكا ندير ام نطبق دوزيام لوا دو نيوتن ياك ونقول بويسكو لو كور اون ايكيليبر يعني ا est égal à quoi زيرو ندير est égal à زيرو. مي حنا نديروه ديريكتومون. alors première loi de Newton, la somme des forces extérieures est égale à vecteur nul. alors P plus R plus F est égal à vecteur nul. Ça va nous aussi dire la projection. Donc la projection sur l'axe OX. Voilà l'axe OX. Voilà, on va dire vers le bas. Alors, il a comme le plan incliné qui n'est qu'un goulot le premier cours de mécanique. Il y a toujours un plan incliné. La projection de P sur l'axe X là il y a mg sinus alpha بلا فلسفه. اوكي x l'axe x هابط alors غادي ناخذ بلس. الا كان طالع غندير موان. عندي les frottements sont négligeables. alors la projection de donc R غتكون verticale, c'est-à-dire la projection ديالها زي 0 و F est égal à quoi est égal à K fois delta L0. علاش درت هنا delta L0 لان l'allongement غتكون initial. donc هي ديال عندي هنا delta L0 est égal à Z0. très bien. alors la relation غتولي عندنا سيدي هنايا هي K delta L0 est égal à quoi mg sinus alpha. donc بحال قبيله يقدر يكون طالب منكم مثلا delta L0 l'allongement initial donc mg sinus alpha divisé par K. ممكن تكون مطلوبه هادي ولا ممكن تكون مطلوبه هادي ماشي مشكل. très bien. يلا دابا سيدي ندوزو détermination de l'équation différentielle. Yeah. donc l'équation différentielle نفس الطريقة بحال قبيلة. donc système étudié هو لو كور اس. les forces نعم سيدي اللي عندنا هما بي son poids كاين ار réaction de plomb بحال قبيلة réaction de plomb. اوكي وكاين سيدي اف tension de ressort.
Très bien. Alors, si on va appliquer la deuxième loi de Newton, donc d'après deuxième loi de Newton, donc d'après deuxième loi de Newton, est-ce que vous voulez deuxième loi de Newton, la somme des forces est égale à mg, mag. Donc P plus R plus F est égal à quoi? Est égal à M A G. Alors la projection sur l'axe OX. Ce qu'on a décidé de PX plus RX plus FX est égal à MAX. Ok? PX قلنا غادي تكون سيدي هي MG بلا فلسفة. Donc plan incliné, alors PX est égal à MG sinus alpha. Les frottements sont négligeables, alors Rx est égal à 0. Ou Fx est égal à K fois delta L est égal à Mx 2 points. Ok? Et voilà. Donc رجع la figure ديالي هنايا. Donc delta L ديالنا هنا فين هي؟ دونك ها delta L ديالنا. دونك عندنا L فينال هي هادي. واحد الكولور آخر. دونك L فينال ديالنا هي هادي. هادي L فينال. اوكي وهادي L زيرو. الوغ دلتا ال ديالي اللي كنقلب على سيدي هي ال فينال موان ال زيرو. اوكي هاد ال فينال بحال قبيله الى عقلتو دونك اش فيها سيدي فيها دلتا ال زيرو. اوكي وفيها دلتا ال زيرو. اوكي وفيها هاد اكس اللي تزادت هنايا. تري بيان اكس ها هي شا ها او بون بوزيسيون ديكيليبر وها اكس تزادت اكس شا اكس هي هادي اكس. الوغ ال فينال فيها سيدي فيها ال زيرو وفيها دلتا ال زيرو وفيها اكس موان ال زيرو. الوغ ال زيرو مشات مع ال زيرو تبقى عندنا بحال قبيله دلتا ال زيرو بلس اكس. ردوا البال ديما دلتا ال ديال تروازيام كا غتكون عندكم هي دلتا ال زيرو بلس اكس. يلا دونك اون بحال كي درنا قبيله اون سيدي دلتا ال ايت ايغال كوا دلتا ال زيرو بلس اكس. اوكي ودابخي ليكيليبر دابخي ليتود ديكيليبر لقينا بان ك دلتا ال زيرو ايت ايغال ام جي سينوس الفا. ها هي لقينا بان لقينا بان ك دلتا ال زيرو ايت ايغال ام جي سينوس الفا. يلا غادي تعطينا نعوضو هنا تولي عندنا سيدي ام جي سينوس الفا. ها هي بلس ك فاكتور كوا نعوضو دلتا ال زيرو بلس اكس est égal à mx de point. Très bien. Alors, tous les décider, on implique donc mg sinus alpha plus k delta L0 plus pardon, on nسيت هنا fx هنا راه موان حتى لا رديتو البال هنا إلا جيت رسمت هنا الفيكتور هنا إلا جينا رسمنا هنا الفيكتور ديالنا غادي تكون موان. هاهي الشي رسمت الفيكتور اف شو دونك اف و اكس عندهم دو سونس اوبوزي. دونك حتى هنا راه نسيت ما درتهاش باردون. ها هي موان شي باش دوز لوتر كوتي تولي بوزيتيف. تري بيان. هاي شو باردون. يلا سيدي حتى هنا نصحوها سيدي. هيا موان هاي سيدي موان كا اكس est égal mx 2 points. Donc mg sinus alpha est égal à k delta L0. هاي الشوا دونك هادي غتعاملوا مع هادي اش تبقى عندنا سيدي موان كا اكس est égal à mx 2 points. اش ولا عندنا سيدي mx 2 points plus kx est égal à 0. Alors x 2 points plus k divisé par mx est égal à 0. Donc c'est l'équation différentielle. Ok, donc comme vous remarquez aussi, donc l'équation différentielle trouvée بحال l'équation différentielle vérifiée par un pendule vertical بحال l'équation différentielle vérifiée par un pendule élastique horizontal. Ok, merci.